Mbeɛd tafsut Imaziɣen, adabu iwet-it iɣisi n taɣzent. Tafsut n 80 tceqqef lsas n l'FLN, tenǧer abrid i umennuɣ ɣef tugdut. Amennuɣ adelsan yuɣal di ṭṭerf, amennuɣ asertan iṭṭef amkan-is. Tasuta ilemẓiyen ittɛicin di tgellelt, tamuḥqranit akked layas, tekker i wakken ad tqabel ddewla ɣef lbaṭel i txeddem. Aqazem mgal adabu yettimɣur, isebgen iman-is di tmesbaniyin tukriḍin akked iẓmaẓen icudden ar izerfan n umdan. Di Ṭuber n 1988, tamurt n Lezzayer tufa-d iman-is ɣef yiri n lkaf. Xas akken teẓdem fell-asen ddewla mebla ḥbas, wigad i d-yufraren deg umussu adelsan amaziɣ, mazal ad taldayen tiwwura timaynutin i umennuɣ. Deg useggas n 84 akked 85, xelqen-d snat tdukliwin ikkaten ɣef lḥeqq. Tisquma n warraw imeɣrasen, ittusemma s trumit le Comité des Enfants de Chouhada, neɣ le CEC, akked Tliga Tazzayrit n Uḥuddu n Yizerfan n Umdan, neɣ s trumit la Ligue Algérienne de Défense des Droits de l'Homme, ittusemma la LADDH. Yiwen seg wid isbedden tidukla-agi isem-is Saɛid Saɛdi. Docteur Saɛdi d amejjay, tafellaḥt-is d tapsikyatrit, argaz-agi d yiwet si tgejda timeqqranin n tefsut Imaziɣen n 80. D netta i isekkren tamesbanit n 7 yebrir n 1980, yerna d netta i isuddsen asunded amatu n tmurt n Leqbayel kamel di 16 yebrir n 80. Akken daɣen, Saɛid Saɛdi d yiwen si 24 imdanen yettwaḥebsen di tefsut Imaziɣen. Iswi n tesquma n warraw imeɣrasen d aḥareb ɣef ccfaya n wigad immuten di lgira n tmunent, i wakken ur tt-ssexdamen ara medden ar wayen n diri. Arraw imeɣrasen begsen ad nnaɣen mgal widak akk issexdamen ccfaya n yibabaten-nsen imjuhad deg unnar n tsertit. Qesden ad rren tajmilt i yimeɣrasen deg umulli wis 23 n tmunent, ittusemma di 5 yulyu n 85. Makken texdem ddewla tifugliwin tunṣibin bac ad rren tajmilt i yimeɣrasen, arraw imeɣrasen sersen ula d nitni timeqqunin ijeǧǧigen ɣef tneṭlin di tmeqbrin imeɣrasen. Lḥukuma teḥseb annect-agi d ẓẓedma ɣef teɣlist n uwanek. Imḍebbren rran 13 warraw imeɣrasen ar lḥebs. Annect-agi d yiwen n lbaṭel i d-isenṭqen Mass Ɛebdennur Ɛli Yeḥya, i yellan imir-nni d berzidan n la LADDH. Syin akkin, ula d netta ḍeggren-t ar lḥebs. Sbubben-as daɣen ẓẓedma ɣef teɣlist n uwanek. Docteur Saɛid Saɛdi yettwaḥbes ula d netta, di 21 ɣuct n 85. Iqqim qrib ɛamayen di lḥebs. Sin ɣer-s, ddukklen iɣallen di tmurt n Lezzayer akked lxareǧ ɣef userreḥ n yimeḥbas n tikti. Ddewla tufa-d iman-is teḥṣel, imi ur d-tufi ara amek ara tefru tamsalt s ubrid n tsertit. Akken tuɣ tanumi, tessexdem ddreɛ. Ḍeggren aṭas iɛeggalen n la LADDH, le CEC, akked umussu aɣelnaw amaziɣ ɣer lḥebs. Ula d acennay mechuren aqbayli Ayt Mengellet ittwaḥbes xaṭer ibedd afus deg ufus akked imeḥbas n tikti. Ḥebsen daɣen yiwen ucennay wayeḍ, wagi ittekki kter di tsertit. Isem-is Ferḥat Mhenni. Ferḥat Mhenni d ameɣnas aqbayli, d mmi-s umeɣras. Di 15 dujamber n 85, kmaṣan iẓmaẓen n iɛeggalen n tdukla n warraw imeɣrasen akked cifan n la LADDH. Ḍran-d deg uxxam n ccreɛ umi qqaren la Cour de sûreté de l'État. Iẓmaẓen-agi medden akk slan yis-sen, ama di tmurt, ama di lxareǧ. Di lawan-nni deg wayeg yebda uẓmaẓ asertan ameqqran akk deg umezruy n Lezzayer tamunant, ideg luktra imbaṣiyen d arraw imeɣrasen, Berzidan Ben Jdid yexdem aberraḥ ideg yerra tajmilt i yimeɣrasen n lgira n tmunent. Aẓmaẓ-agi d amezwaru deg umezruy n Lezzayer ideg ḥeḍrent tuddsiwin tiberraniyin. Amedya, Tafidiṛalit Tagraɣlant n Yizerfan n Umdan, neɣ la Fédération Internationale des Droits de l'Homme, Amnesty International, akked Tseqqamut n Yimsaḍufen Imagdanen, neɣ la Commission des Juristes Démocrates. Akken daɣen, d aẓmaẓ amezwaru ideg ḥeḍren ineɣmasen iberraniyen. Ineɣmasen izzayriyen zuzren ikidiben ɣef uẓmaẓ, ma d ineɣmasen igraɣlanen uran tidet. Qqaren belli ddewla n Lezzayer tesbub i yimeḥbas ayen ur nelli, yerna d wid ikkaten ɣef tmaziɣt iwumi ḥekmen s leqṣeḥ. Ḥekmen ɣef imbaṣiyen-agi s 3 snin n lḥebs. Ma d berzidan n la LADDH ḥekmen fell-as s 11 wagguren. Si tazwara, ddewla texdem aẓmaẓ-agi i wakken ad s-terr aɣummu i umennuɣ imeɣnasen. Taggara n lḥal, yuɣal uẓmaẓ d tagnit anda imeɣnasen feḍḥen adabu. Imeḥbas feḍḥen taɣlist taserdasant, issexdamen yal ass rrebrab akked tekriḍt di Lezzayer. Yerna feḍḥen ddewla imi tessexdam ccṛeɛ i wakken ad tefru tilufa icudden ar tsertit. Kkaten daɣen ɣef tlelli n umeslay, yerna as-qqaren ddewla tekreh Imaziɣen. Ddewla tufa-d iman-is di tlemmast n taɣzent tadamsant tameqqrant akk deg umezruy n Lezzayer tamunant, terna-d ar ɣur-s taɣzent-agi tasertant tadelsant. Di 20 iseggasen imezwura n Lezzayer tamunant, d aznuzu n upiṭrul i d-issukksen tadamsa tazzayrit seg uneɣluy ar tesraft. Lameɛna, di tɛecṛat n 80, tṣubb mliḥ ssuma n lmaẓuṭ. D annect-agi i sneṣlen Lezzayer deg yiwet n taɣzent tadamsant i d-isekren taɛdawt gar wegdud akked ddewla. Lexṣaṣ n lxedma simi yettzad, ladɣa deg wayen yeɛnan ilemẓiyen. Lqella uxeddim tekka-d seg unerni n tɣerfa tazzayrit akked taɣzent tadamsant. Yuɣal ittxaṣṣa kullec di tmurt, ama d lkiran, ama d iɣerbazen, ama d tanezduɣt ar taggara. Ilemẓiyen qwan, iɣerbazen ulac, ixeddimen ulac. S tidet, 70% n tɣerfa tazzayrit tesɛa aqal n 30 sna di leɛmer-is. Imeẓyanen ittunefk deg-sen ufus msakit. Ur sɛin la ttawil, la asirem. D annect-agi i ten-yewwin ad d-rnun s waṭas ar les intégristes. Atah wacu i yura Meɛṭub Lwennas ɣef temsalt-agi. S umata, wid i d-irennun s irebraben ur ɣrin ara aṭas. Ur sɛin la lxedma, la leqraya, kra deg-sen ula tanezduɣt ur tt-sɛin ara. Kkren-d di lexṣaṣ, kkan-d si twaculin meqqren. Imeɣban am wagi ssexraben-asen lumuṛ di leǧwameɛ. D ddewla i iḍelmen, tefka afus deg ilemẓiyen-agi, d nettat i ten-yewwin ar rrebrab. Tebna ɣef leflas, lexṣara akked leɣlaḍ. Asmi kkren kra imdanen di leǧwameɛ bac ad feḍḥen adabu, d ilemẓiyen-agi i sen-ismeḥsen. Ttwaɣuren msakit, wwin-ten iḥraymiyen ar yir abrid. Ass-agi nettaf-iten-id deg umadaɣ. Liḥala ur tessefraḥ ara, ddewla terna-d zzit i tmest. Imḍebbren qesden ad skecmen sin isental di leqraya n lbak, asegmi amasɣan akked usegmi asertan. Inelmaden s umata ur sen-yeɛǧib ara wannect-agi. Ḥesben-t d aḥettem n tektiwin. Xedmen timesbaniyin mebla takriḍt di Lezzayer Tamanaɣt, Wehran, akked Qsenṭina di wamber n 86. Di tmesbanit i yeḍran di Qsenṭina, ddewla temken tamsulta i yimesbanen, i ten-iqublen s tekriḍt. Tadyant-agi tecɛel ifeṭṭiwej i tnekra. Ilemẓiyen, ladɣa inelmaden n tesnawiyin akked tesdawiyin, ffɣen s iberdan akken ad rẓen izumal merra n udabu. Imesbanen ttaken-as tamɛayart i ddewla, yerna ttsuɣun "Qbayel faqu bekri", neɣ s teqbaylit, "Leqbayel si zik mi faqen". Tamsulta texdem axeṣṣar. Tessexsi tanekra-agi, tessexdem takriḍt mebla ṛṛeḥma. D tikkelt tamezwarut deg umezruy n Lezzayer tamunant i tewwet temsulta tirṣaṣin tiḥeqqaniyin ɣef imesbanen. Meḥsub wwten aḥlalas n rrṣaṣ, mačči d aḥlalas n kawaču. Ass-nni, nɣan yimsulta azal n 10 imdanen, jerḥen ticraɛtin, yerna ḥebsen 185 ilemẓiyen. Tadyant-agi tceqqa-yak wayeḍ iferqen agdud akked udabu. Mbeɛd taluft n Qsenṭina, agdud ixuṣem adabu deg unnar n yizerfan n umdan. La LADDH tessexdem tadyant-agi d ttbut i wakken ad tesseqneɛ medden di tmura tiberraniyin belli izerfan n umdan ttwarekḍen di Lezzayer. Di taggara, leɛtab-nsen isufa ɣer tafat. Di dujanber n 86 di tmurt n Spanyul, Tafidiralit tagraɣlant n yizerfan n umdan, neɣ la Fédération Internationale des Droits de l'Homme, testeɛṛef s la LADDH s wudem unṣib. Asteɛṛef unṣib n la LADDH sɣur la FIDH, d tiyita tamezwarut i yersen ɣef udabu azzayri deg wayen yeɛnan tasertit tagraɣlant. Ihi, tadyant-agi d iɣisi wayeḍ i yewten lsas n ddewla. Lḥukuma tugad ahat d la LADDH ara yeddifandin wigad ittwaḥebsen di tmesbaniyin n Qsenṭina. Tqubel taluft-agi s tirrin ar lḥebs n rebɛa iqurray n la LADDH. Gar-asen yella uselway Ɛebdennur Ɛli Yeḥya akked Meqqran At Lɛerbi. Daxel akked berra n tmurt, lemxaṣma mgal ddewla tazzayrit dima trennu. Lḥukuma tufa-d iman-is teḥṣel di yir tagnit. Ma tefsi leqyud amzun tefka mayna. Ihi tẓeyyer-iten ugar. Ilemẓiyen di Lezzayer ɛyan si lmenker n yimsulta, lqella n kullec, tigellelt, yir tamɛict, yir leqraya, anegzum n waman, asgufsu di ddewla, ar taggara. Di Ṭuber n 88, tifidi tewweḍ s iɣes. Ffɣen ilemẓiyen yettwaɣeḍren s iberdan n tmurt n Lezzayer. Di Lezzayer tamanaɣt akked Wehran, xedmen timesbaniyin ideg sxedmen takriḍt. Tamurt n Leqbayel ur tettekkay ara di tmesbaniyin-agi. Ineɣmasen igraɣlanen uran belli lukan tamurt n Leqbayel tettekka, adabu ad s-iḥuss mliḥ. Ayt Ḥmed yenna-yas d tamurt n Leqbayel i smenɛen Berzidan Cadli. Lukan tembiwel, netta tili ahat yeɣli. Di tnekra n Ṭuber n 88, adabu yeɣli-d ɣef imesbanen ilemẓiyen s yiwet n tekriḍt ur nesɛi tamtilt-is deg umezruy n Lezzayer tamunant. D tawaɣit n Ṭuber n 88 isbeggnen i ddunit kamel udem amesbaṭli n ddewla tazzayrit. Lɛesker wten aḥlalas ɣef lɣaci s les mitrailleuses, nɣan nnig 500 imdanen, yerna d imyaten i ijerḥen. D ilulufen i ḍeggren ar lḥebs, salen-ten imsulta. Tadyant-agi tḥettem ddewla ad teldi tamurt n Lezzayer i tugdut, neɣ mulac ahat ad ikker ṭṭrad aɣarim.